Райсом хорз, зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕ. Ӕмӕ уыл хурыфсӕст ӕмӕ зӕрдӕрухс райсомтӕ кӕнӕд нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ. Уемӕ та нӕ радон рауагъд Алани райсом абон йӕ амонджытӕ Цӕгӕраты Руслан ӕмӕ Хӕутаты Зита. Кӕронмӕ хӕццӕ кӕнынц стыр комдарӕны фӕстаг бонтӕ. Нӕ зынаргъ телеуынадмӕ кӕсджытӕ ӕмӕ Руслан чырыстон диныл хӕст адӕм сисысты сӕ ком ӕмӕ ралӕудзӕн стыр бӕрӕгбон Куадзӕн. Уымӕ гӕсгӕ абон у нӕ студийы уазӕг. Дигорайы аргъуаны сауджын Плиты Роман. Райсом хорз. Роман, радзур ма дӕ хорзӕхӕй, кӕд рацыд иуцы бӕрӕгбон, рагӕй дӕр куыд уыди ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр ӕй куыд бӕрӕг кӕнӕм, уый? Бӕрӕгбоны мидис уый мидӕгимӕ мах нысан кӕнӕм Чырыстийы сыгъдӕг райгас мӕрдтӕй. Уыцы уыцы бӕрӕгбонӕн йӕ тынг арф хъуыдытӕй. Чырысти та у сбуарджын Хуыцау, Хуыцауы фырт. Хуыцау у иунӕг. Хуыцауы фырт, ома Чырысти, сбуарджын и. Ӕмӕ адӕммӕ раргом и, ӕмӕ нӕ сӕрыл йӕ сӕрд радта. Йӕхи бархийӕ зуарыл байтынджын кодта. Ӕмӕ йӕ сӕр ӕрхӕсгӕйӕ мах свӕгъд кодта тӕригъӕды бӕттӕнтӕй. Ӕмӕ мах уыцы бӕрӕгбоны нысан кӕнӕм мӕ адӕймагӕн фадат фӕци, цӕмӕй йӕ уд фервӕзын кӕна. Уыцы бӕрӕгбон у сӕрды фӕуӕлахиз мӕрдтыл. Ӕмӕ Чырысти куы райгас и, мӕрдтӕй куы сыстади ӕртыккӕгӕм бон, уӕд йӕ буар фӕивта. Уымӕн йӕ бон сси мӕ от хъӕбӕр материал мидӕг ахызтаид. Минӕвӕрттӕ фыртасӕй-иу сӕхиуыл дуӕрттӕ сыхгӕдтой, ӕмӕ-иу се хсӕн ӕрбалӕууыди цалдӕр хатт. Мӕ мах ныр хъӕлмӕ кӕсӕм Чырысти дыккаг ӕрцыдмӕ. Мӕ куы рцӕуа Чырысти дыккаг хатт, уӕд адӕм иуылдӕр райгас уыдзысты. Мӕ суыдзысты, Чырысти куыд сси, йӕ райгасы фӕстӕ. Суыдзыстӕм иуылдӕр афтӕ. Сӕйрагдӕр Мӕлӕтджаг нал уыдзыстӕм. Сӕйрагдӕр йӕ нысан ацы бӕрӕгбонӕн, ома уый у, ӕмӕ куы ӕндӕр дунейы мах дӕр райгас уыдзыстӕм, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ куы зӕгъон, уӕд. Сӕугӕ дуне. Чырысти дыккаг хатт куы ссӕуа зӕхмӕ, мӕнӕ фыццаг адӕм, Адаммӕ Евайы байзӕддаг куыд ӕнхъӕлмӕ кастысты Чырысти фыццаг ӕрцыдмӕ, афтӕ чырыстон адӕм ме рӕнхъӕлмӕ кӕсынц Чырысти дыккаг ӕрцыд. Роман, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Ирыстоны ӕнӕхъӕн дунейыл дӕр, ӕвӕццӕгӕн, тынг бӕрӕгбон вӕййы, фӕлӕ Ирыстоны иууылдӕр уыцы бӕрӕгбон уарзынц. Ӕмӕ мӕнӕ аргъуанмӕ арӕх чи нӕ фӕцӕуы, мӕ чи нӕ фӕкувы, уыдон дӕр ӕй уарзынц. Мӕ бирӕты зонын, мӕ куадзӕн ӕртӕ чъири дӕр ӕнӕмӕнг скӕнынц, стыр бӕрӕгбон вӕййы. Ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон та вӕййы сывӕллӕттӕн. Ӕйчытӕ сахорынц алыхуызӕттӕ рӕсугъд. Ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй радзур, цы нысан кӕны? Ӕз ма Русланы фарстмӕ бафтаудзӕн, стӕй айк сырх ахуырст цӕмӕ у? Фыццаджыдӕр, херы историон ӕрмӕджытӕй куыд зонын, афтӕмӕй сырх ахуырст айк уыди фыццаджыдӕр. Уый куыд фӕстагмӕ райдыдтой ӕндӕр хуызтӕ ахуырын. О, ӕйчытӕ, фӕлӕ ӕппӕты фыццаг уыди сырх ахуырст айк. Цӕмӕн, стӕй айк цӕмӕн у куадзӕны символ? Айк бирӕ адӕммӕ у сӕрды символ. Уый тыххӕй мӕджы ног сӕрд равзӕры. Равзӕры. Сывӕллӕттӕн та кӕдӕй зонут, ӕвӕццӕгӕн мӕ айк ма рӕвдуан дӕр хонынц, уый тыххӕй мӕ адӕм сӕ кӕрӕдзи барӕвдауынц, уый мӕнӕ куазӕны бӕрӕгбонӕй сӕвгӕ у. Сырхӕй та уый тыххӕй ахорӕн Чырысти куы райгас и, уый фӕстӕ 40 бон, 200 бон зӕххыл уыди. Мӕ ахуыргӕнинӕгтӕм бирӕ хӕттыты раргом и. Ӕмӕ уӕлӕмӕ куы ссыди уӕларвмӕ, уый размӕ та сын ахӕм бӕрӕгбон ис зӕрдӕвӕрӕн, зӕрдӕ сын бавӕрдта. Ома сӕвджын уыл сыгъдӕг уд, мӕ уын Хуыцау нӕуӕг лӕвӕрд ратджын. Ӕмӕ 10 бон куы рацыди зӕрдӕвӕрӕнӕй, уӕд минӕвӕрттӕ апостолтӕ иумӕ уыдысты, мӕ сыл сыгъдӕг ссыди арты хуызы. Бӕрӕгбон иу ахӕм ном ис уыцы бӕрӕгбонӕн Гомортӕй хонынц. Гоморт. Гоморты хуызы сӕ сӕрыл ссыдысты арты взагы хуызӕттӕ афтӕ. Мӕ алы минӕвар дӕр райста ног взагы журыны лӕвар. Мӕ шы адӕмы хсӕнмӕ хъуамӕ ссыдаиккой, шы адӕмы хатмӕ хъуамӕ ссыдаиккой, уыцы взагыл журын байдыдтой. Ну, нӕ бон у махӕн зӕгъӕм, зӕгъӕм, апостол Андрей фыццаг кӕмӕ фӕдзырдта Чырысти, Симон Кананит ӕмӕ Матфи, мӕнӕ дыууадӕсӕм Искариоты бӕсты кӕй сывзӕрстой, уыцы минӕвӕрттӕ иронау ныхас кодтой. Иронау? Иронау. Уый тыххӕй мӕ уыдон алайнагау. Уыдон, Уый, ӕвӕццӕгӕн, уыд скифты взаг. О, уый тыххӕй мӕ уыдон ардӕм куы рцыдысты нӕ, нӕ фыдӕлты зӕхмӕ, уӕд уыдон уӕдӕ куыд апарахат кодтаиккой, куыд ахӕлиу кодтаиккой, куыд анхъӕвзтаид чырыстон дин, дӕхи взагыл дын ӕй куы нӕ дзурой, уӕд. Ӕмӕ уыдон ныхас кодтой, уыцы взагыл, нӕ фыдӕлтӕ кӕцы взагыл ныхас кодтой. Ма алчидӕр райста хӕс Шамиашева алы адӕмы хатмӕ ӕмӕ сын Чырыстийы тыххӕй радзура. Мӕ уыди ахӕм сылгоймаг, Магдалина Мария, кӕцы рцыди Роммӕ, Ром, горӕт Роммӕ, мӕ бацыди императормӕ ӕмӕ йын Шиновод загъта Чырысти райгас. Ӕмӕ Тибери уыди император, мӕ худын райдыдта, мӕ уый афтӕ загъта, уый гӕнӕн нӕй, мӕ дам, исчи райгас уа, мард лӕг, дам, куыд хъуамӕ раста. Мӕ Магдалийӕн, а, махӕн традици уыди, мӕ хъуамӕ нӕмӕнгӕй лӕвар бахастаис. Мӕ уый мӕгуыр ус уыди, мӕ рӕвдуан айк йеддӕмӕ ницы уыди, мӕ айк бахаста, куыд лӕвар афтӕ. Мӕ Тибери куы федта, айк фӕд загъта, сымах дам цы загътат, уымӕ гӕсгӕ дам афтӕ зӕгъӕм дӕр ис, мӕ дам ашы айк хӕхи барӕс йӕ хос фӕивджени. Мӕ ныхас нӕма фӕси, афтӕмӕй айк ссырх. Ма уый ӕвдисӕн уыди йӕ ныхӕстӕн, нӕ? Мария, Магдалинаг Марияйӕн йӕ ныхӕсты ӕвдисӕн уыди уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ Рӕвдуан ахӕм традици райстой, мӕ Рӕвдуанӕй нысан кӕнын часы бӕрӕгбонмӕ Чырысти куы райгас и, Сырхтауи тыххӕй ӕмӕ йӕ туг мах тыххӕй ныппырх кодта. Фыдроман хер Куадзӕны бӕрӕгбонӕн сӕрмагонд бон нӕй нымӕцмӕ гӕсгӕ. Хер афӕдзӕй-афӕдзмӕ ӕрцӕуы алыхуызон бонмӕ. Хер уый та цӕмӕ гӕсгӕ у? Историкон афтӕ рхаста мӕ Куадзӕн уайын байдайӕм, ис ма зудта куадзӕн. Песах. Уый бӕрӕгбон кӕнынц, уый тыххӕй мӕ 1055 азы размӕ, Чырысти райгуырды размӕ, Моисей дзуттӕгты ракодта Мысыры сагъӕрадӕй ссӕрибар сӕ кодта. Сырх денджызыл рахызтысты ӕмӕ фервӕзтысты, сагъӕрты нал уыдысты, ссӕрибар сты. Мӕ ис ахӕм бӕрӕгбон. Мӕ уыцы бӕрӕгбон уыди дзуттаг адӕмӕн сӕ ссӕрибары бӕрӕгбонмӕ. Махӕн та Чырысти куы райгас и, уӕд та махӕн та у нӕ бӕрӕгбон уый. Мӕ вирсӕди дзуттаг куазӕны фӕстӕ. Мӕ хъуамӕ нӕмӕнгӕй ӕрцӕуа дзуттаг куазӕны фӕстӕ. Уый фӕстӕ. О. Махӕн официалон хицауады нымӕцмӕ гӕсгӕ, ног нымадмӕ гӕсгӕ сӕрӕм. Мӕ аргъуан та зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ сӕрӕм. Уый тыххӕй мӕ ссӕуын байдайы алы хатт дӕр иумӕ ссӕзӕм мартъӕй стӕм маймӕ. Роман, стыр бузныг, заманай цымыдисон хъуыддӕгтӕн нӕ бон радзырдтай, ӕмӕ дын Хуыцау арфӕ Арфӕгонд. Арфӕгонд. Чырысти райгас махӕн у стыр бӕрӕгбон. Тынг арфӕ бӕрӕгбон у, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй алчидӕр бамбара ацы бӕрӕгбоны мидис. Цӕмӕй бамбарой ӕмӕ йӕ сӕ удӕн пайда рхӕссой. Ласы сӕрды Хуыцауимӕ куы нӕ уӕм, мӕ Хуыцауы фӕдзӕхстӕм гӕсгӕ куы нӕ сӕрӕм, нӕ кӕрӕдзи куы нӕ уарзӕм, уӕд нын Чырыстимӕ иудзинад нӕ уыджени. Чырыстийӕн йӕ сӕйрагдӕр миниуӕг виумӕ уарзондзинад хӕссы, уарзондзинад. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй Хуыцауы фарн, Хуыцауы хорзӕх алкӕй хӕдзары дӕр уа, цӕмӕй адӕм сӕ кӕрӕдзи уарзой, сӕ кӕрӕдзи ӕмбарой ӕмӕ сӕ кӕрӕдзийӕн хорздзинад кӕной. Бузныг. Стыр бузныг. Бузныг, фыд Роман, дӕ арфӕтӕн. Уӕлдай бузныг дын зӕгъӕм, ацы райсом ардӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, дӕ рӕстӕг кӕй нӕ бавгъау кодтай, уый тыххӕй. Дӕуыл дӕр, дӕ кӕстӕртыл ӕмӕ дӕ уарзон адӕмыл не сфӕлдыстадон къорды номӕй дын зӕгъӕм, мах дӕр ӕнӕнизӕй, зӕрдӕрухсӕй уыл куыд сӕмбӕла ацы бӕрӕгбон. Бузныг дын иу хатт ма. Амин, амин. Стыр бузныг бӕрӕгбоны хорзӕх. Арфӕгонд. Руслан, дарддӕр хӕст кӕнӕм нӕ абоны программӕ. Фыдроман афӕндараст кодтам ӕмӕ ацы темӕйыл дзургӕйӕ куадзӕн бӕрӕгбоны тыххӕй нӕ дыккаг уазӕг дӕр ахӕццӕ кӕндзӕн нӕ ныхас. Уый та у Цӕгат Ирыстоны Абайты Вассойы номыл гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты хистӕр наукон кусӕг, филологон наукӕты кандидат Хъуыссӕты Зӕлинӕ. Зӕлинӕ, дӕ райсом хорз. Райсом хорз, фарн бадзурӕт ӕмӕ уӕ абоны хорзӕх уӕд. Бузныг, бузныг иумӕйагӕй. Зӕгъ ма нын дӕ хорзӕхӕй, мӕнӕ мах Ирыстоны куадзӕн иууылдӕр уарзӕм. Ӕмӕ иронау дӕр куадзӕн у, ӕмӕ ӕнӕ уыцы бӕрӕгбонӕй дӕр ком фӕдарынц иннӕ бӕрӕгбӕттӕм дӕр. Ӕмӕ ма нӕ зӕгъ, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кӕд райдыдтой бӕрӕг кӕнын, стӕй куыд фӕбӕрӕг кӕнынц уыцы бӕрӕгбонӕй? Хорз, бузныг дӕ фарстайӕ. Фыццаджыдӕр мӕмӕ гӕсгӕ уыцы ныхас бӕрӕгбоны ном цы нысан кӕны, бӕлвырддӕр ӕм ӕркӕсын хъӕуы. Абайты Васойӕ хорз раиртӕста. Куыд зонӕм, афтӕмӕй куадзӕн комуадзӕн нӕ, фӕлӕ ма ныхас комӕн ис ӕндӕр нысаниуӕг. О. Ӕмӕ Абайты Васомӕ, Васойы хъуыдытӕм гӕсгӕ, Ком у рагон ирайнаг ныхас кама, зӕгъгӕ. Кама та нысан кӕны фӕндтӕ, фӕндон ӕмӕ уарзондзинад. Ӕмӕ ӕмбарын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ацы бӕрӕгбон, комуадзӕны бӕрӕгбон, комдарӕны бӕрӕгбон, уый у рагон бӕрӕгбон ӕрмӕст ирон адӕммӕ нӕ, фӕлӕ ӕппӕт рагон адӕмтӕм дӕр. Мах ӕй зонӕм, нырмӕ дӕр ма нӕ рӕстӕгмӕ ӕрхӕццӕ сты уыцы гъдӕуттӕ, ӕмӕ ирон адӕм цалдӕр хатты афӕдзы дӕргъы дарынц ком. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ институты кусджытӕн сӕ сӕйрагдӕр сӕ сӕйраг хъуыддаг у мӕнӕ нырмӕ дӕр ма алы кӕмттӕм цӕуын ӕмӕ адӕмӕй ӕрмӕг ӕмбырд кӕнын. Ӕмӕ хӕрзӕрӕджы уыдыстӕм мах Дӕргъӕвсы комы Хуссар Ламардоны Даураты бинонтӕм, ӕмӕ уым цымыдисаг хабӕрттӕ базыдтам, ома мӕнӕ чырыстон адӕм ком куы бабӕттынц, уӕд ирон адӕммӕ дӕр мӕнӕ комахсӕны ӕмӕ сӕрфтӕкъахӕны фӕстӕ бабӕттынц стыр ком. Стыр комбӕттӕн ӕмӕ уӕд вӕййы дзуӕрттӕн дӕр комбӕттӕн, ома найфӕтты дуӕрттӕ сых кӕнынц, сӕрмагондӕй сӕм нал фӕкувынц, ӕрмӕстдӕр сын сӕ ном хӕдзары мидӕг ссарынц. Ӕмӕ мӕнӕ куадзӕнмӕ хӕстӕг рӕстӕг Къутугӕнӕнтӕ куы рцӕуынц, мах ӕй зонӕм, ӕмӕ куадзӕны размӕ иу къуыри раздӕр вӕййынц къутугӕнӕнтӕ. Ӕмӕ уӕд куадзӕнмӕ хӕстӕг найфӕтты дуӕрттӕ байгом вӕййынц, ӕмӕ афтӕмӕй уыцы ныхас йӕ сӕйраг хъуыдыимӕ баст, баст у, ома комы суадзынц. Стӕй ком уадзын, ома мӕнӕ ӕрдз дӕр комы суадзы уӕды рӕстӕджы. Ер айчы нысан куы райсӕм, айчы символикӕ, мӕнӕ уырыссагауӕй зӕгъӕм, зӕгъгӕ нӕ, раджы замантӕй нырмӕ айк уыди мӕнӕ дуне сфӕлдисӕны нысан. Ӕмӕ ер куадзӕнты зонӕм мах къуырцгӕнӕнтӕ, нӕ? Ӕмӕ рагон мифологон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дуне куы сфӕлдыста Хуыцау, уӕд, зӕгъӕм, мӕнӕ ӕрдзы куыд ивддзинӕдтӕ цӕуынц, нӕ? Раздӕр йӕ тыхы бацӕуы, уый фӕстӕ афынӕй вӕййы, амӕлы, ӕмӕ та хъуамӕ ногӕй сывзӕра. Ӕмӕ йӕ. Айк дӕр айк кӕд ӕмӕ у царды равзӕрыны нысан, уӕд айкимӕ ӕгъдӕуттӕ дӕр сты тынг цымыдисаг. Йӕ зӕгъӕм, айк куы акъуырцц кӕнынц нӕ сывӕллӕттӕ, куы ныкъкъуырцц кӕнынц, зонӕм ӕй, ӕгъдау уыди раздӕры заманы дӕр куадзӕнты тулӕнтӕ, стӕй къуырцгӕнӕнтӕ, нӕ? Уӕд ома мӕнӕ сау тыхты тых асӕтты уыцы къуырцимӕ, ӕмӕ айчы хуылфӕй уӕд айкӕн алы хуыздӕр цыдӕр нысан кӕны. Йӕ зӕгъӕм, йӕ бур зӕхх у, йӕ урс у уӕлдӕф, йӕ цъар у арв, ӕмӕ ома ногӕй сфӕлдиса цард, зӕгъгӕ. Ног цард райгуыры. Ног цард райгуыры. Ног цард райгуыры. Йер Афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ ныртӕккӕ фылдӕр куадзӕн у чырыстон динимӕ баст, нӕ? Ӕмӕ уыцы историон цау дӕр радзурон, уымӕн ӕмӕ йӕ куыд ӕй загътон, афтӕмӕй ирон адӕммӕ рагзамантӕй дӕр уыди комуадзӕны бӕрӕгбон, нӕ? Ӕмӕ нымад ӕрцыд, нымад-иу цыди, мӕнӕ алкӕддӕр ӕй фӕдзурӕм, ирон бӕрӕгбӕттӕ нымад ӕрцӕуынц хурхӕтӕнтӕм гӕсгӕ, мӕйы ивддзинӕдтӕм гӕсгӕ ӕмӕ хӕдзарадон куыстытӕм гӕсгӕ. Нӕ? Нымадтой сӕ, нӕ? Нымадтой. Ӕмӕ ер чырыстон куадзӕн дӕр мӕнӕ афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ зонынады ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дӕр нырмӕ дӕр ма кӕнынц куыддӕр дызӕрдыг. Куыд ӕй нымайын хъӕуы, раст нымад ӕрцыди. Мӕнӕ куыддӕриддӕр ирон бӕрӕгбӕттӕ алы хуызы кӕнӕм, нӕ хъӕуӕй-хъӕумӕ иу ӕгъдау, сыхӕй-сыхмӕ иннӕ ӕгъдау. Ер, зӕгъӕм, мӕнӕ бӕсты адӕмтӕ дӕр куыддӕр дызӕрдыг кӕнынц. Куыд нымайын хъӕуы бӕрӕгбӕттӕ, нӕ уыцы ныхасмӕ ма бафтауон. Йӕ зӕгъӕм, 325 азы Никейы рауынаффӕ кодтой, ома цӕмӕй адӕм ӕдӕппӕтӕй дӕр уыцы иухуызон кӕной бӕрӕгбон, Куадзӕны бӕрӕгбон. Уӕдӕй райдыдтой нымайын уалдзыгон хурхӕтӕнтӕй. Ӕмӕ уалдзыгон хурхӕтӕнтӕй фыццаг цалхыдзаг мӕй куы фӕзына, уӕд уый фӕстӕ та фыццаг хуыцаубон, уӕд чырыстон адӕм кӕнынц куадзӕн. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕ дӕр чырыстон ӕгъдӕуттимӕ ӕмхиц уымӕн сты, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ фыццаг Чырыстон дин куы парахат кодтой Ирыстоны, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дин парахатгӕнджытӕ дӕр кастысты, ӕмӕ ирон адӕммӕ цавӕр бӕрӕгбӕттӕ и. Ӕмӕ уӕд чырыстон бӕрӕгбӕттӕм хӕстӕг чи уыд ирон рагон бӕрӕгбӕттимӕ, уыдонимӕ куыддӕр баиу сты. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Иуӕй-иу бӕрӕгбӕттӕ уый руаджы хъахъхъӕдгонд ӕрцыдысты. Ирон адӕм хъуамӕ бахъахъхъӕной фыццаджыдӕр не взаг, не гъдӕуттӕ мӕнӕ цыдӕриддӕр мӕнӕ уӕздандзинадмӕ ӕмӕ кад, кадимӕ баст сты, уыцы гъдӕуттӕ хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм. Фӕлӕ мах макӕй ныхмӕ хъуамӕ лӕууӕм. Раздӕры заманы мӕнӕ-иу ком дарӕн бонтӕ куыддӕр иу кӕронмӕ фӕхӕццӕ кодтой, уӕд-иу куадзӕны размӕ изӕрӕй хӕдзары ӕфсин-иу скодта гуыл цыхтимӕ. Гуыл, стӕй-иу ӕйчытӕ сфыхта ӕмӕ уыцы ӕйчытӕ-иу сывӕрдтой лӕппуты нывӕрзӕны. Хур куы нӕма скастаид, афтӕмӕй-иу хӕдзары фсин-иу райдыдта хъал кӕнын сывӕллӕтты. Афтӕ сӕм-иу касти ирон адӕммӕ, куадзӕн сӕм касти мӕнӕ куыд дзуары хуызӕн. Сывӕллӕттӕн-иу сӕумӕрайсом афтӕ дзырдтой, сыстут, уӕртӕ куадзӕн йӕ бӕхыл ӕрбацыд ӕмӕ тохынайӕ ныхъхъӕр кодта, сыстут ӕмӕ уӕ ком суадзут, зӕгъгӕ. Афтӕ сӕм каст, ӕмӕ нӕ хурыскӕсӕны размӕ ком чи не суадза, уымӕ цыдӕр ӕвзӕрдзинад кӕсдзӕн. Иу курдиат мӕм ис махмӕ, уӕ институтмӕ. Мӕнӕ ды кӕй загътай, уыдонӕй бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах ӕз дӕр ӕй нӕ зыдтон, стӕй бирӕтӕ нӕ зонынц. Ӕмӕ ӕртӕккӕ хорз уаид, ӕмӕ сӕ арӕхдӕр интернет фӕрӕзты куы дӕттиккат, мӕнӕ раджы заманы куыд уыди, уый тыххӕй мӕ бирӕтӕ феспор кӕнынц, мӕнӕ ӕз афтӕ кӕнын, мах иннӕрдӕм, ӕмӕ йӕ ӕз дӕр цы зонын, мӕ рагфыдӕлтӕй цы бастой, афтӕ кӕн. Фӕлӕ сымахмӕ цы фыст и, Уыдон фыст уыдысты, чи сӕдӕазы размӕ раджы хабӕрттӕ сты. Ӕмӕ сӕ интернеты руаджы арӕхдӕр куы дӕттиккат. Мӕнӕ не мкусджыты тыххӕй куы зӕгъон, уӕд бирӕ ӕрмӕг уадзынц мӕнӕ мыхуыры дӕр ӕмӕ интернеты дӕр. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ сымах куыд зӕгъут, кӕд мыййаг фаг не сты. Ӕмӕ архайдзыстӕм мах дӕр. Бузныг. Бузныг. Кӕд уӕ не ххуыс хъӕуа, уӕд-иу ныл Ӕнӕмӕнг алкӕй хуыздӕр нӕ хъӕудзӕн. Руслан ӕмӕ Зӕлинӕ, бирӕ пайдайаг цыдӕр райстон мӕхицӕн абон ацы ныхасӕй. Нӕ уазӕгӕй, Руслан. Мӕ зӕрдӕ дардзынӕн ӕмӕ сымах дӕр зынаргъ ӕмбӕлттӕ абон нӕ равдыстӕй уӕхицӕн скӕндзыстут хатдзӕгтӕ. Махӕн та Руслан нӕ режиссертӕ куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй нӕ равдысты рӕстӕг кӕронмӕ хӕццӕ кӕны. Зӕлинӕйӕн зӕгъӕм бузныг, ацы райсом ардӕм кӕй ӕрбацыди, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, кӕй нӕ рбахонут, аргъ нын кӕй кӕнут. Стыр бузныг. Мӕ уын бирӕ хорздзинӕдтӕ бантысӕт уӕ куысты. Бузныг. Стыр бузныг. Уе ппӕты дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, мӕ уын стыр Хуыцау арфӕ ракӕнӕд. Ӕз та уын зӕгъын, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.